Haimena je tingchu ma i, zai kelum, namai ’ncheukeu zie 23 tingkum 2024, ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. ’Nzemai tingchua gu news ge, anui puipeu tewme Assam ge Zeme Student Union, Mahur benai Zeme pui baudi, Mahurme peireige samsa ’nsia gaibe ze peling makbe sam fake news lei kacheube, aigene haimena je rangba gai kakdai de lei. Zai Assam ge anui puipeu tewme peireige sam peling makbe fake news sa ’nsia gaibe sam ze ai Zeme Mansa channel ge kai nibe ziegene ai Zeme Mansa lam gene du anui puipeu tewme Zeme Student Union Mahur benai Zeme pui baudi Mahurme peireige du kelunbe sam kie gai de lei. Zai aigum ze pechâng kena ge du tewmaube ’nchui dau mak ra hanggene nangnui haimena ne du lun gai lau ze kacheube ze ai Zeme Mansa lam gene kekiambe sam ze peichang gai de lei. Zai nangnui ne ningchi gai beibe ziegene misui yibe sam du ningnui peireige du peichang gai de lei. Zai anui haimena du chi ra hangge kedeirei rasam ramme peling makbe sam chî sing lu makbe ramme za anui social media platform kechâm châmbe ramme ge langro mak ra lei, zaine kat kat ze du langro mak ra chî sing lu makbe sam ramme za. Chipau ziegene nangnui viewers tew ze bamme ramme du ai news ge kai ra hangge ze sam peling makbe fake news chî sing lu makbe ramme za langwang mak ra lei. Peling chî sing lube runne langwang ra lei. Mau mak ze nangnui ne sam peling chî sing lu makbe fake news ramme news ge kai lau ze langwang gai ze bam news du kai sua mak gu lei, kagene peling kesang chî sing lube runne kai gu lei. Nangnui gu fake news sam peling chî sing lu makbe kai gaibe gene a peireige du kahereube wangdau dibe ziegene, chipau ziegene kedadau ze sam peling chî sing lu makbe fake news ramme ze langro ta ra hangge ai Zeme Mansa gu viewers tewme ramme ze du kiam gai zaine a peireige du aigum ze sam peling chî sing lu makbe fake news ramme za langwang ta ra hangge du rang gai de lei. Zaine North East State Nagaland ge henaikum urban local body gu election bam rabe lam gene Nagaland Baptist Church Council, NBCC ne ’ntarame candidates menai vote kai ramme votersme je hera ne tâ yibe tew ra hangge kela peibe ze ningtau ze bam ra hang kiam gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur gu gari tiebe desau bam railway station ge train number gari tiebe 15603 ge Railway Protection Force, RPF sipaime ne ’mpuimi non-local kau tew ze kamneube mro drugs zuabe kau ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene tew ze kamneube mro drugs pe zi brown sugar gram 111 peirei nîm pat lei ze kacheu de lei. Zai pe peireige pa ne kedeirei hingde sie makbe tâtewbe ziegene kesabe action lu ra hangge OC GRP Dimapur dage peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge henaikum urban local body, ULB gu election bam rabe lam gene kakedabe lam ge meeting hero kedibe security coordination meeting ze tat tibe bamai ge DC office Kohima gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge ULB gu election bam rabe ze ’ncheukeu hezie 26. Zaine Tenyimi Union Nagaland, TUNme bau ne ’nzenai rimai ge penui gu railangbe Foundation Day ze Kohima Village Councilme bau ne Kohima Village VDB Hall Zekezou Kohima ge lat kai bei ze kahengi de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram, Champhai District ge Assam Rifles sipaime ramme ne tew ze kamneube mro drugs pe zi heroin grams 204, pemi crore 1 ze lakh 68 mi gumbe nîm pat lei, zai chige mina hangna ze du nîm lei ze kacheu lei. Zaine Assam Udalguri District Kalaigong ge tingkum 2017 kum ge mina hangkat keringbe tew'ngga gai nibe lam gene mina hangmengeume je penui keringting gebang ge bang ra hang Udalguri District and Session Court heturambe ki ne kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram ge Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge kakleube patbe gene penui ki ngga ze bamme Myanmar kedei gene zaine Bangladesh kedei gene nsie chang ze wang ze nseukame je Indiaram gu centreme ne pie ze ning tinggeu ze nga gu lei ze hat kai de lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne tettibe bam mai ge Delhi gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah je aipau lam gene ngau hedau ze nguakam pau de lei ze acheu de lei. Zai chige chuna Mizoram ge lunghereu ze bam ze pie ze ning tinggeu ze Indiaram gu centreme ne nga gu lei ze kamkeu gai de lei ze acheu lei. Zaine Mizoram gu Home Department ne sa ze Mizoram ge gut ze nseukum ruage Myanmarme ne kie lang lei ze kacheu de lei. Myanmarme ne pelane 33,835, zai chipau ruage henapoine ne 12,901 lei ze kacheu de lei. District pebâm kechâm châm ge zai chipau ruage du Champhai District gene kie lang lei. Champhai District ge 14,212 lamui lei. Zai Mizoram ge pagut kai ze nseukum ramme ze mi hangsama penui kibaume ki ramme ge nseuku di zai mi hangsama penui ki hangge heki point ramme tew nsap kai lu ze bam ku de lei. Acheu leuse du relief camp kechâm châm 111 ge 10,552 la lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh gene gut ze Mizoram ge nseukume 1,800 peirei lamui, zaine Manipur ge kakleube patbe gene penui ki ngga di ze gut ze nseukume 1,872 lamui lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram ge Kuki-Zo CSOme bau ne National Highway gari mpuiki 37 Assam Silchar benai Manipur Imphal kaktat kahelakbe tewnam bambe tettibe ncheukeu zi 21 ri mai ge lat kai bei ze tat helak dai de lei ze kacheu lei. Zai Tribal Kuki-Zo CSOme bau ne gari mpuiki National Highway 37 tewnam chube ze tettibe ncheukeu hezie 6 mai ge chu de lei. Kagene chuna â Manipur gu government benai Kuki-Zo Civil Society Organisation, CSOsme kakge negotiation tewbe ze tewpui lube ziegene lat kai dai ne lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge henai kum tingsia ze tingruibe gene hedui nai ze penui ki ge bam daulak ze bamme nzenai kam mai riak kechangbe, chuna riak kechangbe district 19 ge mina 3,90,000 peirei larei lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge henai kum tingsiabe gene chuna ziemmena chai chang dibe ze du hang 37me chai chang de lei ze kacheu lei. Zai IMDme ne sa ze, Indiaram state pebâm kecham cham, lum kakesangbe bam ramme, Kerala, part of Karnataka, Konkan, Goa, Central Maharashtra ge namai lu tat hangbe hezie mengeu zaine medai ne lungge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze North East state pebâm kecham cham, Assam, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, Tripura, Sikkim, Meghalaya, zaine state North East ge bam kecham cham ge du ruidau dui lei ze du kacheu de lei. Aigene namai ncheukeu hezie 23 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa pau za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.